بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. رحلة الحج، lɛebd mi yewweḍ إلى مكان، إلى الإحرام، إلى الميقات، الميقات المكاني، dagi ilaq ad yawi nniya, ad iqeɛɛed nniya-s, ad yenwu, axaṭer ad ikcem. Tlata n nusuk i yellan, إما الإفراد، إما التمتع، إما القران. Ma d lifrad ad d-yini لبيك اللهم حجا, ad ikcem s lḥiǧ. Ma yella iqren belqiran, ad iqren بين الحج والعمرة. Ma yella s ttamattuɛ, kif kif ad d-yini لبيك اللهم عمرة. Ikcem s ttamattuɛ, ad d-yini لبيك اللهم عمرة. Mi d-nniɣ ad d-yini, meɛnah deg wul-is. Ma yenna-t-id s yiles-is, iǧuz. النية محلها القلب. Neɣ ma ikemmel-as ad d-yini لبيك اللهم عمرة متمتعا بها إلى الحج، أيضا صيغة جائزة. Ilaq ad iẓer nnusuk s ara yekcem. Ufaḍil ad d-awiɣ ṭariqa menhajiya, ilaq yiwen ad yetbeɛ yiwen nnusuk من البداية إلى النهاية, bac ad sen-yecfu. Lukan ad txedmeḍ lmuqaranat, les comparaisons, di tlemmast, ad as-ɛerqent. Ad as-ɛerqent. Safi, lafḍel ad iṭṭef yiwen n ubrid, ccɣel la feuille de route. La feuille de route de A à Z. Bac ur s-ɛerqent ara. Ma nella akk dagi nruḥ ad nḥuǧ akken ma nella, wigad iruḥen s lifrad, ad t-ɣren ccɣel module, ad ẓren akk la feuille de route, akk les étapes, yiwet yiwet, xeṭwa xeṭwa. Wigad iruḥen s lqiran, bac ur ɣelḍen ara, ur xelḍen ara, ur ɣelḍen ara, ur xelḍen ara. Win iruḥen s ttamattuɛ, kif kif. Safi, في حدود ما بقي من دقائق، نختار مثلا التمتع، خاصة wigad iruḥen ussan-agi, ad ruḥen s ttamattuɛ, ur ttruḥ s lifrad. Ur tzemreḍ ad d-tiniḍ أيهما أفضل, ad k-iniɣ win i k-iṣelḥen kečč. هذا هو الجواب الصحيح. Ur tzemreḍ ad d-tiniḍ anwi d الأفضل, ad k-iniɣ الأفضل شرعا هو الذي يصلح لك. C'est cas par cas. Ad iruḥ yiwen, matalan, ssmana-agi, ad s-tiniḍ ruḥ s lifrad, ad issufri, ad ineɛtab leɛtab ameqqran. ولكن الأفضل له والأحسن والأصلح ad iruḥ عن طريق التمتع. لذلك dagi, bac kan ad nbeggen tagi, ulac tagi isem-is الأفضل. Win ilhan i winna, هذا ما كان. Xaṭer ṣṣaḥaba xedmen-ten akk. Ruḥen s lifrad, ruḥen s ttamattuɛ, ruḥen s lqiran. Yalla. Matalan ma truḥeḍ s ttamattuɛ. S ttamattuɛ, tiwḍeḍ liḥram, لبيك اللهم عمرة متمتعا بها إلى الحج, ad tebduḍ s ttalbiya, لبيك اللهم لبيك, alamma tiwḍeḍ إلى مكة المكرمة, Mekka باختصار, ad txedmeḍ ṭṭawaf, ad tawiḍ الركن الثاني. Aql-ak tkecmeḍ s lɛumra, tkecmeḍ s lɛumra. Ad tawiḍ الركن الثاني بعد الإحرام اللي هو الطواف. والطواف ما كان تحصام، البداية من الحجر الأسعد أو الحجر الأسود. بسم الله والله أكبر، عن بعد، ur ttraǧu ara ad d-tiniḍ ad sellmeɣ fell-as neɣ كذا. هذا كلام فقهي شرعي موجود، ولكن من حيث الواقع، ur d-qqareɣ ara مستحيل، mais يشبه، لأنه الأمر في حرج شديد. الحمد لله، yella liser si lbeɛd kan akka, بسم الله، الله أكبر, ad txedmeḍ الأشواط, أولا ad txedmeḍ isem-is الاضطباع. الاضطباع، يعني, akka, أيها الأخ الكريم, لباس الإحرام-nni akka twalam, wagi, ad txedmeḍ akka, txedmeḍ ara s tfetyatik, tayeffust-agi, akka, bac tagi ad tban ɛeryan, يعني, هكذا. وطبعا كل الأمور-agi cerḥen-ten akk lecyax, u ẓran-ten akk medden, على كل حال, d asmekti kan. Mbeɛd الأشواط timezwura, tlata-nni, ad tesɛuḍ ما يسمى بالرمل, يعني, ad tazzaleḍ ciṭṭaḥ, ولكن ur tezmireḍ ara daɣ مع الكثرة. على الأقل ma tufiḍ مساحة نتاع 20 سنتيم, xdem le geste, le geste-nni نتاع الجري, neɣ التقارب بين الخطى، وهو المطلوب، التقارب بين الخطى. A sidi n baba, mbeɛd الأدعية، الأدعية, xdem acu tebɣiḍ. Ulac دعاء خاص سوى بين الركن اليماني والحجر الأسود. Dinna ad d-tawiḍ الآية, dinna Rebbi: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ḥbes kan da. Ur ttkemmil ara xaṭer ad tesseḍ wiyaḍ. وارزقنا كذا, ttkemmilen u نعم. Wigad akk zzyada yakk. Illa wawal yelha, meɛna ulac-it. الأصل في العبادة الاتباع، mačči الابتداع. Mačči akken tesliḍ ad tɛiwdeḍ ad teṭṭafareḍ nitni. Hakada. Lbaqi, tzemreḍ kan iman-ik, ccuṭ ad txedmeḍ i Lqur'an Lkarim, teqqar Lqur'an. Ccuṭ ttani, matalan, ayat dduɛa. Ayat dduɛa. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ad d-tawiḍ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ayat dduɛa. Yelha, teqqar Lqur'an, u fi nefs lweqt rak tdiri dduɛa. Fi nefs lweqt, iga tewjihat. Mačči lazem. Nniɣ-d ma kanc, mačči lluzum. Walakin bac ad iqqim yiwen, ad s-ɛerqent, neɣ yakk l'acwaṭ d dduɛa. Ay, بارك الله فيك. Ha-t-an, yeɛni, matalan, aql-aɣ ccuṭ lawel, neqraw fiha Lqur'an Lkarim. مع الأدعية. الأدعية، madam ccuṭ ɣezzif, مع الزحمة, rnu-yas ayat dduɛa. Ccuṭ ttani, matalan, ad txedmeḍ listiɣfar. Listiɣfar, استغفر ربي. Aqṣaḥ-d النبي عليه الصلاة والسلام، ثبت أنه يستغفر في اليوم 70 مرة، وفي رواية 100 مرة. استغفر ربي سبحانه. Alma d-yewweḍ الركن اليماني, ḥebbes, awi-d ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Matalan, التسبيح, سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن، التسبيح ayen nezmer. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Nekkni ad nenṣeḥ lḥuǧaǧ tura kan ad ḥefḍen. Yaxi mazal ttruḥun. Ad profitin ussan-agi ad ḥefḍen. Ay, tessineḍ i lbeɛḍ n warraw-ik neɣ arraw n warraw-ik, ad k-d-imarki deg portable, ad k-d-iseǧǧel ṣṣawt, ad d-ittɛawad ad tḥefḍeḍ. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، التسبيح والذكر. Ad tedɛuḍ, dɛu s teqbaylit, dɛu akken tebɣiḍ. Tigad-agi yakk, يجوز الدعاء بكل اللغات. Ɛadi. Tekfiḍ sebɛ acwaṭ mubacaratan, ad truḥeḍ ad tẓalleḍ rekɛatin ṭawaf. Tigad-agi daɣ waǧba. ركعتي الطواف. ركعتي الطواف, ad terreḍ isem-is liḥram akken yella, di tuyat-ik ɛadi, تستقبل القبلة وتصلي ركعتين لقوله تعالى خلف مقام إبراهيم، واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Walakin akka i tella, ma yella liser, ma ur tufiḍ ara في أي مكان, ur tettafeḍ ara ad tẓalleḍ din. Ruḥ ar deffir anda yella liser, ad tẓalleḍ rekɛatin. Tamezwarut, surat Lfatiḥa, قل يا أيها الكافرون. Tis snat, surat Lfatiḥa, قل هو الله أحد. Mi tfukkeḍ, tufiḍ aman zemzem, tewwiḍ-ten yid-k, siwel الله يبارك. Imi ma qabla dduɛa, yelha. Neɣ ma ulac, ruḥ ila السعي بين الصفا والمروة. Aql-aɣ nelḥa s la feuille de route n ttamattuɛ. Ad txedmeḍ السعي بين الصفا والمروة di lbidaya, yelha تستقبل القبلة، جهة القبلة. Ma tufiḍ ad twaliḍ, ma ulac la ḥaraǧ, ad d-tawiḍ إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. وبعدين لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. تكررها ثلاثا. U tagi ma kac ḥaraǧ ma tilim d tarbaɛt, yiwen ad d-iqqar, wiyaḍ ad ttɛawaden. Mačči ṣṣut-nni ɛlayen ad tcewcem ɣef wiyaḍ, xaṭer twalam tikwal laṣwat-nni ttcewwicen ɣef wiyaḍ, yeɛni acu lxucuɛ i k-d-yeqqimen, d acu? Tirbuyaɛ, leɛyaḍ, ṣṣut lxafit. Ma tiweḍ i tawreqt, iǧuz ad d-teɣreḍ yakk ladɛiya-agi. Mbeɛd ad tebduḍ ad txedmeḍ السعي بين الصفا والمروة, si Ṣṣafa ɣer Lmerwa cawṭ, si Lmerwa ɣer Ṣṣafa, mi tiweḍ daɣ Lmerwa kif kif. Daɣ, ima تستقبل القبلة, ma ur tezmireḍ ara مع الزحمة, وأنت تسير, aql-ak ad tleḥḥuḍ, وتقرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله، وهكذا. بين الأخضرين-nni, dinna ad tazzleḍ ayen umi tzemreḍ, ɛla ḥsab daɣ ḍḍerf. Illa daɣ ṛṛmel, yeɛni الجري بين اللونين, neɣ isem-is الضوئين الأخضرين, sin izegzawen akkenni. Mi tfukkeḍ, ɣadi ad tebduḍ si Ṣṣafa, u ad tfukkeḍ ccuṭ ssabiɛ wis sebɛa di Lmerwa. Mbeɛd ad truḥeḍ ɣer lḥellaq, lqeṣr, ima tteqṣir neɣ lḥelq. Ima tteqṣir neɣ lḥelq. Walafḍal dagi, yeɛni, tteqṣir xir, madam ak tettraǧu, surtout ma truḥ deg ussan ineggura. Ma ulac akken txedmeḍ, yaǧuz, ɛadi. التقصير أو الحلق، كلاهما جائز. Yekfa wawal. Nemsefham? أكيد رحم الله المحلقين، تعرفوا الأحاديث. على كل حال، mbeɛd rak taḥellelt. Xlaṣ, ad telseḍ aqendur-ik, dayen, tekfiḍ lɛumra, ad terjuḍ alamma d ass wis 8. Atta la feuille de route, wis 8, isem-is yawm ṭṭerwiya, win izemren ad iruḥ isem-is ar Minan f uḍar-is, s tezmert-is, ad t-iɛin Rebbi, win ur nezmir ara, wiyaḍ ad ruḥen yakk, lbaɛatat, organisées, xedmen direct ar Ɛarafat, ulac lkiran ɣer lǧiha n Minan. Mi tawḍem ar Minan, ṭṭhur d lɛaṣer akked lɛica, nettẓall snat snat, walakin kul lweqt di lweqt-is. Ṭṭhur snat rrekɛat di lweqt-is, وكذلك العصر، وكذلك المغرب، وكذلك العشاء ركعتين، وهكذا. والإحرام من الحج، بالنسبة، بارك الله فيك، tagi truḥ-iyi, معناتها wigad akken ikecmen s tamattuɛ, ass n ṣṣbeḥ-nni, يوم التروية, ad yels libas liḥram-ines, ad yini: لبيك اللهم حجا. Tura ad yebdu lḥeǧ, مسيرة الحج, ad yexdem di texxamt-is, di l'hôtel anda yella. Mbeɛd akka d-nniɣ, win iruḥen ar Ɛarafat iruḥ, win ad iruḥen ar Mina ruḥen. Mbeɛd azekka-nni يوم عرفات، يوم التاسع من ذي الحجة، الوقوف, am akken d-necreḥ liwli, الوقوف وقوفان, si zzawal alma d lmeɣreb, la période-agi, wagi qqaren-as وقوف واجب. Ilaq ad tiliḍ présent, tḥeḍreḍ di Ɛarafat, الحج عرفة. Ad tiliḍ walu kan kra n dqayeq, 4, 5, 10 dqayeq, ma tzemreḍ 4, 5 swayeɛ, ad iɛin Rebbi, ɛla ḥsab ḍḍuruf-nwen, هكذا. Mbeɛd, الوقوف بعد المغرب, wagi وقوف ركن. Ṣafi, wagi d rrukn. Wis amezwaru يجبر, am akken d-necreḥ, wis sin لا يجبر. الأركان لا تجبر. Nemsefham, بعد المغرب تكون النفرة من عرفات إلى مزدلفة. Wigad iruḥen di lkar ruḥen, wigad iruḥen f uḍar ruḥen f uḍar, mi wwḍen Muzdalifa, المطلوب هو حط الرحال. Ḥeṭṭ, win izemren ad yens di Muzdalifa. Ha-t-an da ad yili lxilaf dagi. Ad yens, ma yezmer. Win ur nezmir ara, يجزئ حط الرحال. حط الرحال يجزئ. Ad ẓallen lmeɣreb d lɛica, xaṭer ṭṭhur d lɛaṣer ẓullen-ten di Ɛarafat, جمع تقديم قصرا، لم يصل النبي عليه الصلاة والسلام لا قبلهما ولا بعدهما ولا بينهما. Yeɛni ulac nnafila. Di ṭṭhur, ad teẓẓalem ṭṭhur rekɛatin, lɛaṣer rekɛatin, بأذان واحد وإقامتين. Yekfa ccɣel. Mbeɛd linsan yesteɣl Ɛarafat di dduɛa, di ddikr, wigi akk teẓram-ten, ɛeddaɣ-d kan akka bsurɛa. Mbeɛd, بعد المغرب, amek ad d-nenna, Lmuzdalifa, tebḍu Lmuzdalifa, win izemren ad yens, الله يبارك, بعد ما يصلي المغرب والعشاء، جمع تأخير قصرا، lmeɣreb tlata, lɛica snat, win ur nezmir ara, الله يبارك. جمع الحصيات, iẓra-nni, nerǧem uzekka-nni, win izemren ad ten-ijmeɛ dinna, الله يبارك, win ur nufi ara, neɣ ur yezmir ara, عادي, ad yaweḍ ar Minan. Mbeɛd, win yensan ɣadi, ad iruḥ, ad ikemmel ɣer Minan, win iruḥen ikemmel abrid-is, atan di Minan. Azekka-nni هو يوم العاشر من ذي الحجة، يوم الحج الأكبر, llan rebɛa lecɣal ad ttwaxedmen, am akka i d-necreḥ liwli. Illa طواف الإفاضة فقط, nniɣ-d win t-ixedmen ass-nni, اللي هو طواف الحج, الله يبارك, win ur t-nexdim ara ass n lɛid, iǧuz ad t-iwexxer إلى اليوم الأول من أيام التشريق، يوم 11, neɣ wis sin, neɣ wis tlata, neɣ ad t-yeǧǧ alma ifuk akk, alma d-yuɣal ar Mekka Lmukerrama. Win ur nezmir ad t-yeǧǧ ad irnu ssmana, 10 أيام, الطواف-agi لا يسقط إلى آخر يوم من أيام ذي الحجة. Mbeɛd mi ifuk akk ad d-yuɣal, ma yezmer ad d-yawi طواف الوداع, akken i xir, ma ur yezmir ara, الحرج عنه مرفوع. Wa d-yuɣal, ncallah, ar tmurt-is, salem ɣanem, u Nnbi عليه الصلاة والسلام ifka lbucra i wigad ad iḥuǧǧen حج مبرور, yenna-d: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Win iwefeq Rebbi ad iruḥ aseggas ad t-iɛin Rebbi, win ur d-neffiɣ ara di tesqart, ur yektib ara Rebbi, ad ittkel ɣef Rebbi, ad iḍmeɛ di Rebbi, yenna-d Rebbi: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. والسلام عليكم ورحمة الله.